Aduh, balik-balik. Iya, iya. Swastiastu, Jero. Swastiastu, sareng sami. Yo. Jaka semong memakan kedondong. Jaka semong membawa makan kedondong. Waduh, kurang kompak ya ini. Jaka semong makan kedondong. Liak ibu ngomong, saya ngomong. Wah, iya. Tak boleh, tak boleh, betul. Bénjang, bénjang, wah, belajaran. Aduh, wah, belajaran nih. Aduh, begini baru ya. Uling jam 9 mapayas, uling 8 mapayas, jam 12 sudah pesu. Nah, tapi punya kéngkén aru budaya. Tapi kepala anu kalah, gitu, gitu. Kéngkén susunan jam harus jam 12. Nih, jam 12. Apa nih? Aduh. Biasanya satu énggal. Biasanya satu énggal. Pacerita. Titiang dadi wang jero di Maya. Ngiring sesuunan titiang sami mapesengan Dayu. Tak boleh ni, tak boleh, betul, betul. Ibu mapesengan Dayu. Sing dadi nyambat adan nak lingsir. Titiang takut gelah hidupnya kan gitu. Gelah titiang nyama madan I Luh Genjer. Wah, oke, luar biasa Bang Adi tadi. I Luh Genjer, lu jadi titiang, Bang, beda aja titiang ngalami rasa. Banyak hidup titi. Luh Genjer. Luh Genjer. Ger. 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 Ayo, kita makin sore. Karo ngiring nah. Ngiring sesuunan titiang. Ida Sakti, Ida Wikan, Wicaksana. Sakti menika, Ida bisa ngiwa. Oh, ngiwa Ida. Sakti kan poinganingan. Wicaksana, wicaksana, nyéngcéngan jagat, nyéngcéngan suwung muni, alas maya puniki. Man, titiang tugas, nyado iki dan patih. Oh, ini siapa? Ya. Yer. Yer. Jomblo jadi jomblo. Itu pada nanya apa? Alihin jam, eh. Itu kan lakukan, ah. Ngalih pesu penonton semua sing siap. Kada baik. Wow, gimana nggak pesu? Ya, mulai makan-makan banyak, kembali sih kita lagi. Bo. Ini, kalau tak ada, kalau nih. Kurang aman ya, Nai. Déwa Ratu. Mara mamunyi, cekera minum, kéngkén dia munyi mianso. Orang itu ingat itu. Ini bukan benjol ya. Ini namanya waria. Waria, wanita bukan pria. Maksudnya? Wayah kéné. Iya. Saja. Iya. Yang ayam bisa oleh kita mau lagi. Ada mau lagi dengan sama. Iya, nah, yang seks orang kita. Ada yang kita. Yang jelas bunyi ini kan, oke. Mas, duduk, Mas, duduk, Mas. Wow. Oh, gitu. Ya. Lanjut, Rai. Lanjut. Kalau malam Kardini, kalau siang Kardono. Pada kamu. Ah, jeneng itu. Tapi saya tetap lewat layar kami lagi. Hah? Saya maju ke depan busana. Hah? Iya. Pantes di bongol, tapi sing bongol, bunyi itu kan, hilang bunyi. Ya. Jadi kayaknya ngoyong kéné. Apa ya? Wah, ini motor. Kalau pusat joget di ini. Apa ngranang Ayu Genjer seneng ngayah di sini? Seneng di sini? Apa sebabnya? Maan pipis, kan? Panitia, oh, jadi. Awak. Hah? Iya, aku ngayah. Bener. Ngayah. Pengalaman sama-sama. Oh, sama-sama, Mas. Sama-sama, sepatunya apa, Rai? Sama sekali, cuma aku. Nah, iya. Oh, Bapak salah cari orang ini. Tapi jangan takon aja ini, Rai. Jangan takon, lebih jabat. Ini kan anak istri, jadi nak lo sih, kan, Rai? Nah, jenggotnya sama, Rai. Iya. Tuh, Bang. Ini karena ini simbol dari wanita yang berkarir. Wanita yang bencong, kata wanita ini. Wah, ini bencong. Ya, aku nak dadi ngatur lian ada baik, dia kan wani ya, dia. Apa beda? Berpikir sama aku. Apa pikir? Dari jenggot turun ke tangan, itu jangan lain. Lima ini lagi. Yang baik hati. Lem warnane. Lem. Dari tangan turun ke kaki sini tuh. Ya. Nanti pada mau bulu lagi. Ya, karena ini berbulu ini simbol. Ya, simbol, simbol apa? Simbol perjalanan. Perjalanan. Iya. Kita kan istri ya, nih. Istri ya, nih, gitu. Benar. Suami. Itu. Bulan kita, nih. Tapi sama ada yang saya penasaran, Wangi. Ya, penasaran apa nih? Nanti kempes mau nyanyi, Rai. Oh, saya mau nyanyi, Rai. Dulu ya, lalu. Jadi kan dulu, kan. Sama siapa, Rai? Menyonyo sebenarnya. Bencana nanya. Ini, nih. Bang. Apa? Model siap. Saja, nih. Malu, jangan malu, pesu nih, ya. Lele nih. Wangi. Apa? Jangan kurang ajar kita, Wangi. Oke. Bapak nih ngomongnya. Oh. Mana ini, Pak? Buat. Pinjam cincin joget, masih malu kali ipeng gitu maksudnya. Kenapa kangen, Kak? Makanya, makanya, dia mau balik. Benar. Pasti ipeng. Oh, pasti ipeng. Cincin itu berat aja, berat lot. Ketibaan kau. Maksudnya? Apa gimana tahu? Dia mau ketibaan aja. Apa sebabnya? Apa sebabnya? Karena sebenarnya nak singa. Dalam zaman. Adi sakit. Bukan, men. Nah, yuk. Oh, kan coba orang lain ngomongin. Ibu di depan, wangi. Apa ibu? Gek. Oh, iya, iya. Jangan maju depan, srek. Depan, srek. Hah? Oh, ibu, oh, ibu. Bu, ngawang-ngawang. Sekarang tiga busan. Depan, srek. Terus. Di muka gunane sakoya wangi. Srek, dipek, set, buar, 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 wangi, srek. Wangi. Kenapa suaminya, oh, pergi? Yang model tiang kan. Seret. Seret. Isi yoyo. Set. Bagian set. Yet. Set. Set. Ya, cara cang lain. Aduh, kita buat tiang. Iya, nih. Oke. Boleh gue set. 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 Buah! Cengkang dunia. Jangan salah artikan mana kerauhan, mana pepangluh gitu ya. Maksudnya? Tunggu dulu dong. Ini perlu dijelaskan kepada masyarakat mana kerauhan, mana pepangluh. Yang kerauhan itu, yang kerauhan, ngambil model ada karya di pura. Ada karya di pura. Ada upakara di ajeng. Ngedunan di upakara. Ratu Betara dengan duduk saking sumber, kayak anu sanak betul perawatan cipta balo dan Betara. Kok beda, Mai? Ya. Beda, kira dulu nampak berdiri seret, kabuat ke tubuh orang. Oh, tubuh orang. Masuk itu. Hah? Itu ngomong dengan tua, gini, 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 gini. Itu disebut kerauhan. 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 Ya, itu maksud kerauhan. Kalau dia kepangluh? Dia kepangluh. Hah? Di luar kelakuannya. Oh, di luar dia? Misi ngeseksek, misi ngigel, misi kedeplak-kedeplak. Itu madan kepangluh. Ané masuk kepangluh itu apa? Apa, Rai? Soroh itu. Soroh kalau, soroh baik emo. Oh, gitu. Dan di paling ekstrem itu emosi. Oh, gitu, Rai. Oh, emosi itu kan. Iya. Cuma lo nepuin nak depak, wah. Itu ada emosi. Oh, gitu, Rai. Oh, iya, nak bebaik, batin. Oh, batin. Apa kalau batin? Hah? Apa kalau batin? Oke, kebasaan. Oh, gitu. Tapi nak takon, Rai. Ya. Cara lo pangluh, sih, Rai. Pangluh. Ini pangluh. Mah? Kepangluh. Kepangluh. Apa manggil, Rai? Kepangluh. Oh, kepangluh. Kepang. Kepangluh. Iyalah, cepat. Yén buta nyaluin. Benar? Ngigel ya. Yén kala nyaluin, teplak, teplak, nagih kini, nagih gitu, nagih kini, nagih gitu. Itu tuh yén alihan contohnya itu tuh kelas jin. Oh, kelas jin, Mas. Iya, buta, kala, bebaik déwa dan emosi. Apa? Emosi. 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 Dan satu ingat, jagalah kebersihan. Kebersihan. Itu sih tulisan. Harus baca bersih itu. Apa betul? Jadi sesuai dengan permintaan penonton. Benar. Ayo harus. Oke. Nah, lo, ayo, lo, ayo. Yén ngejogét, sing nyaman rebut satu lawan satu. Baru waktu biasa buat banyak. Nah, orang namanya, yang belet, yang belet, kan? Belet, yang belet, coba iklan orang yang sana lagi. Oh, oh, benar-benar apa beling gitu loh, ini, ini. Apa separuh selanjutnya, sudah dengerin dua kali, ya, separuh, paling beling yang boleh. Beling itu begitu, oh. Ini. Kan joget nih. Iya, iya. Terus, terus. Suamimu saya pinjam ya. Oke. Ya. Mai, menék, si malu. Pokoknya aku gambar, aku menék terus. Ya, ayo, joget. Bang, kejaran bumi. Adi gedé, Rai. Ada lah. Tawangi, bagi nawang, bagi pertama penyu tawangi. Penyu lah, Nai. Ini apa nih? This is gorilla. Yén kalau tawangi, pemimpin kedua tawangi. Iya. Iya, ini kaplek, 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 kaplek. Sing bebalu kéné. Enggak, tak suka kayaknya tuh, Bang. Ayo, Bang, ya. Mau palu pica di dalam. Maksudnya? Batu pocong. Ajak terus tunggal, koeng, koeng, koeng. Saya bukannya gitu loh, Dek. Salah satu lawan satu, kayak siap gitu loh. Ini apa aja, terus yuk. Jangan gitu. Ini gitu, gitu. Oh. Sebenarnya. Oh, jangan. Jam 12 sudah. Oke, mulai. Ini jam 12, jam 12 kurang. Joget, kok joget. Sing yang ada. Masalah yang mana? What we can do for you? Aduh. Beli bunga, nah. Aku tidak terima dengan kamu, eh, petakon tuh, kawan. Eh, ya, petakon tuh. Aduh, jadi masalah sih, ya. Apa pesan nih? Tadi ini maksudnya, tadi ini. Ada ya. Oyong ini. Oyong. Harus oyong ini. Iringnya. Harus dong. Iya, bisa. Ini. Jadi, Dibalas dendam sebenarnya. Dibalas dendam. Malah naik lah, kok. Ngiringnya. Wow. Ada sing dukung, ada sing. Ngiringnya panggilan. Aduh. Aduh. Murahnya. Kayu murah. Kayu murah masih ada di belakangnya. Kayu murah titik. Aduh. Masih sini. Ini masih sekolah titik. Jadi lagi. Wani ya. Kayu murah ending. Aduh. Iya. Ayo, kayu murah. Ini orang murah titik kan. Kayu murah titik. Yén titik murah, mara yang bener. Oh, iya. Karena orang titik sandora. Titik sandora. Yang sandora titik, mara ya. Oke, itu ayo. Masih boleh, pernah dasar. Ada di tengah jalan. Ini nyatu ikan. Ijo ikan putih. Jadi semua kenyal, aku bin ada pernikahan dong. Loh, bin mani akhirnya ya. Ajak dia, lagi. Apa? Kita hijau. Malih tongos. Beli nak sih kesukaan. Wah, ngambil. Ada nggak? Ada nggak? Ada nanti. Ini mulai jahat yang ada, ya. Kalau jahat, kalau yang lagi, ya. Sedap kan, Bos, nah. Pidabin mami tanduk lebih yang ratu. Gitu, Rai. Anaknya biasa, Rai, kalau jahat. Mami tanduk lebih yang ratu. Beda pun, ya? Wah, udah serak, ya kan? Lihat bisa, ya. Sedot, kan, Bos, senang. Apa, nah? Aduh, udah, udah. Ya, mulai dulu. Jangan gitu. Nyebet tuh. Apa ini nyebet? Kalau bener bulu kolinsan. Lah, apa ini sih? Apa ini? Koyok, sok. Insan itu kan nih. Cuk. Emangnya. Bola, em. Coba deh, saya sedikit. Saya di panggung ini hak saya. Nah, kita sebagai wanita, ini kalau bukan seberapa, Ini semua keras kan sih. Wah, wah, gila ini. Begitu tuh. Apa aja gila? Nih, ini beli ini. Awas nih, bersama. Kali ini, Ratu Tari rendah. Samudra Gunung Koli. Seramba alas semaya. Ini titiangé Ratu mapasraman ring alas. Sama-sama ngawit tigang. Paduka Batara Siwa, angin kapur mulai. Olah semaya tanah leluhur. Sira kacenikanan. Tarulata gulma janggamri sakutu-kutu sapamicilan sira dayu. Bumi. Iya, gitu. Aku susunan ni, susunan ya. Ah, keriwa Sira nini paliwat. Ya, aduh. Iya, iya. Juga ya cekarungu sayung ku sayang. Aku nini paliwat. Enak cedaning tesira kayu rakyat. Iya, kaning danu kang kaya sang. Sekati Sang Hyang Cair. Cair, Bang, duit kan ni. Masa enggak? Lu dibilang cair, gimana apa nak marah tuh? Nak marah dibilang cair. Cair. Sing dadi lilin. Sampunang nika benten, Ratu. Ratu tan pino sekati Sang Hyang Gelap, Ratu. Udah gelap ya orang. Sekadi Ida Betari Danu. Enten